Hello guys, good morning. Jotono no phung kaham, eko omo hinkhe ani tini phungni chajak de manwi yang pauroti yang thailik. Hinkhe tabuk hinkhe ang pauroti chai nagrana thailik bai khaiwi. Omo hinkhe ani tini phungni tiffin. Hinkhe asa khe norok ani video no chajak hinkhe like, share, comment, subscribe khaiano hwnwi. Hinkhe nai tongdi choya kwrwi ani vlog video. Hinkhe tabuk hinkhe ang sok paijak bari o eko yango hinkhe mo hinkhe chini bari. Tabuk bo bolong kho yango hinkhe hor rimani kham bai yangwi tongkha. Yango hinkhe naidi waisa bono buphang waphang jotono sogwi bindas roi poroi khaisi baikha. Yango hinkhe swino chocolate chari naimani, swi rok chocolate da cha hwnwi chari naimani, chawi tongo bo, bo cha maya cha maya khe mo khe chini parani mondir wngkha ta. Bono chwng chocolate charilai tongo. Yango hinkhe goyam khangnai rok nahadi busu pickup khe khak tong waisa bono bedek badak subai waisa bono kuchuk khe kai thangkha naidi. Oro goyam khangnai rok koi jona phai sok paijak tin tin jona. Yang khe kuchuk saka o masa khe khagwi no tongo tei baki khe chalaiwi tongo. Hinkhe yang bo khagwi nahakha goyam thainwi chai nagrana hwnwi bohok kuplum khe petom khe. Nai tongdi yango romwi najak goyam no bo hinkhe amoni pore hinkhe norok nugwi mankha na yango hinkhe waisa bono kwkhwrangjak. Aswk naithotok jaga mo, phiya ba tabuk watwi phainani nai tongo, amoni bagwi se tabuk pura aswk khe aram nango, mane nokbar sip sip naharnaidi buphang waphang rok bwswk khe lilakjak, ekdom watwi phaitwi phaitwi wngjak. Yang omo hinkhe naikra buphang rok, naidi. Norok nugwi mankha na mo buphang bwswk se naithok, bwswk naithok watwi bo tabuk khe kisa kisa kwlai tongkha, eko norok nugwi mankha na. Imo hinkhe chini parani lama finally watwi phaiya waisa bono sijak. Norok nugwi mankha na hinkhe twi rok, twi rok kwbangma wng tongbaikha, hinkhe imo hinkhe ani nok lama. Tini horni mui eko chakhwi. O jaga o tongo muya bai wahan chakhwi, chini Tiprasa rok wngkha hwnkhe muya bai wahan hwnkhe jotino silai favorite wngjak baimani bagwi ang bo haino hai norokni logi o favorite mui songwi tongo, nai naidi muya, muya ni logi o wahan tongo wahan eko. Naidi imo hinkhe muya bai wahan tei dail khe chakhwi song tongo. Omo hinkhe wahan ni chakhwi. Hinkhe tini ni vlog video oro no paikha guys, naitongdi choya kwrwi.